Hello, Mising appíngém kumrígsudung ngo ané video sopé. Good morning. 2 man boja sokké darabgén appíng nanokké dodgarok légang porapok mopom nairung. Ajjoko dekhuaipé kapo laiboi, guys. Édé hoise ngoluk nano babo buluk niyom niti ratipa aro ursupa sokin narang porung pé mopongka. Odokké édé bulu arombo rubona. Jikhini parilu aru korilu aru video dém. Édé ampom bulum baru bong mane prottek kasum tani iragai, odokké imorok kabona. Imor jetia ngolu darab gena lomna, mane momula iragamna masula darab gena mokabona. Odokké appíng ngoluk nanoké dodgat gílang, Magh dok 12-13 do. Longkosin usu jerak do video bikangai. Tothapi silosin ludung nolum apong adak sosin, apong adak video sona. Odokké appíng asina ngola appíng gílang. Odokké appíng akhirbad bilang jate nanok dodgat ayo aipé lagidak, odokké ngolusin aina dupé lagidak, édémpin ager gírídém kangkano bamada monanam hokti bipé lagidak, édé pidubong. Apong yadam dubong, odokké édé tupula tupula bonai dubong. Ngoluk yayo dé édé. Bí kabido ngolu kama. Ngolu mane kaman kapina, mopo mangala dodgasém mobipémna. Apong atbido jempéna kablíng mabona. Odokké ngolu yayo kabidung. Eiso. Oi, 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 oi. Odokké édé ongo bajirung, kosto mobina ima ima odokké darab gela je kam sam mobila nampidang apin dopanam légang jugar modubona. Guys, nanoké smriti dém édéko molaran motobona, tani sin ura mura kang ako modum idum supanam pidagai mamo bulum. Odokké édé apong molettobong. Kangkanam takkom na letak bona. Édé puse mol letak. Odokké takkom na letak édé kangkanam opé. Oke, video dém sok sok kanggen aipé maton like, comment, share, subscribe bilang guys. Silok video sém édé kongké, bye bye. Ako next video lok palangkupé appíngé.